السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا الفيديو إن شاء الله الصلاة والسلام على سيدنا محمد غنشوفوا لي زيسيستونس دو بويسونس، يعني مقاومات القوة، هكذا يعني نشوفوا لي مارك ديالها، لي مارك دي ريزيستونس دو بويسونس، يعني المقاومات القوية. هما هادو غنشوفوا هنا la valeur et la puissance de la résistance. يعني القيمة وقوة الريزيستانس. la loi d'Ohm permet de déterminer القانون الأوم يسمح لك بديتيرميني la résistance lorsqu'on connaît la tension et le courant. يعني معرفة التنسيون والكورون mise en jeu، يعني كاللاعب dans le circuit، في هذاك السيركوي ديال الالكترونيك. si on ne connaît pas le courant، كاللي ما عرفناش التيار ni la tension، des essais doivent être faits. يعني هاد ضروري ما دير هاد لي زيسي. la loi d'Ohm s'écrit، هاد la loi قانون الأوم يكتب de trois façons، ثلاث مسائل هو يعني possible. R اللي هي الريزيستانس المقاومة تساوي E مع E سلاش E. E est égal à E، يعني E تساوي E est égal à slash R، يعني slash R. ou E est égal à R I. Ici un article sur la résistance électronique، يعني هذا l'article ديال la résistance description et définition. Ce sont pour la puissance dissipée هنايا de la résistance veut le produit de tension، يعني veut le produit المنتوج يعني tension I par le courant تيار يعني I. On peut donc écrire P est égal à la puissance I2 slash RP est égal à R I s'exposant de P est égal à I s'exposant de slash RP، يعني P تساوي I أس 2 slash RP تساوي R I s'exposant 2، يعني تساوي R I أس 2. هادو هما يعني هاد ريزيستانس دو بويسونس. هذا هو رسم تخطيطي، يعني يبين لك يعني لا بويسونس نومينال دو لا بويسونس نومينال دي ريزيستانس دو بويسونس. يعني هنا كيعطيك، يعني هنا عطيك شحال د تمبيراتور، يعني درجة الحرارة اللي كتحملها. لاحظوا هنا من 25 سلسيوس إلى 40 سلسيوس، دو 25 سلسيوس 40 سلسيوس تمبيراتور. هذا الرسم بياني هذا. دابا غنشوفو الشرح ديال اش قالك هنا. réduction de la puissance dissipale en fonction de la température، يعني réduction قوة هاد سميتها fonction de la température، يعني أنها تتحمل يعني درجة الحرارة. هاد ريزيستانس دو بويسونس، une résistance de puissance يعني مقاومة القوة peut dissiper، يعني تقدر 100% de sa puissance، يعني 100% ديال القوة ديالها à 25 سلسيوس، يعني 25 درجة ديال الحرارة. ambiant plus la température، يعني تتحمل درجة الحرارة. en bête est élevé، يعني إذا كانت مرتفعة. moins il peut dissiper، la dissipation maximum est proportionnelle à l'écart de température entre température maximum admissible، يعني من 27 من 700 من 275 حتى 350 سلسيوس باغ اكزومبل. هاد لي تمبيراتور امبيونس غتحمل من 275 حتى 350 درجة سلسيوس.
يعني قال لك هنا سي لا ريزيستونس اي ديجا دون ان فور، يعني هاد لا ريزيستونس اللي كانت في فرن à 350 sur 6 et ne peut rien dissiper du tout puisqu'il ne peut pas s'échauffer au moindre degré sans dépasser sa température maximum de 350 sur 6 et il est déjà يعني هنا تقدر تحمل 350 درجة سلسيوس. يعني إذا هذا هو القوة ديال هاد لي ريزيستونس، يعني كما في هذا الرسم البياني. يعني من هنا 25 درجة، 40 درجة سلسيوس، 275 حتى 350 يعني لتحت سلسيوس، 25 سلسيوس حتى 40 سلسيوس حتى 275 Celsius de température pour supporter ces nombres. يعني شوف من 25 40 حتى 275 340، يعني دو القوة ديال هاد لي ريزيستونس دو بويسونس، يعني تتحمل درجة حرارة مرتفعة. La réduction de la puissance dissipée en fonction de la température. Une résistance de puissance peut dissiper 100% de sa puissance à 25 sur 6 ambiant. Plus de température ambiant est élevée, moins elle peut dissiper. La dissipation maximum est proportionnelle à l'écart de température entre température max admissible 275 ou 350 Celsius par exemple et température ambiante. Si la résistance est déjà dans un four à 350 Celsius, il ne peut rien dissiper de tout puisqu'il ne peut pas s'échauffer au moindre degré sans dépasser la température maxi de 350 Celsius. Il est déjà. Donc هذا هو تعريف ديال هاد لي ريزيستونس دو بويسونس، يعني مقاومة القوة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.